Ani sigdo ni akan bang sonjit tiso alang ipan tami man kedua kali boy pak dan kate pan keduri lo adun tu Rina ing hipi nada kalau apa sapi alang ipan tami man kedua kali boy pak dan kate pan keduri lo benar. Ito na, ito ang tidak total. Dapat nito to. Adun tu tum along tuhu nihang nere bangun po bangun pi asong deng kora heni seng pon ani mate saful tak padu pon labang so along nang itu tong don exam perang ke atum phane la prang sikero piglo la se nilitum piniladak kasi tong pon kedang sot alam thegela han lo nilitum kedam tang ningkan suri hini raket hom aningkan pasi arlong cuhu nitum bamun komiti seng pon lo lani hang nirep aha waraphan asi nitum piningan bang kening kan ko rahini arta chok lo kasi nitum pini ha lang mili pen den gawang bong dowan hum plikep arat bamun pochi tong pon lo apen garada tun setame nilitum pini bang suri bang kharo ko thom so se arat ke chitong pon lo apen bamun tum stame bang trok kep so se chitong pon lo Pinila arfu kedeng pon tan pon jema. Pini nitum la risapul long arfu kimi bangke lahan lo nitum kado kawe election by election se dopon lah sela by election ke dopon long ke chengsi abang litum la presiden sing vai pon taprang lo presiden abang ke litum la ditinong dilaujan kolom timung bamun po phansin litum pipon iglo la pen ke vice president abang ke Rajan Singh Kru fansi peglo tapen ke general secretary bangke Tom Singh ingti alang li ke hapjan pen alang li sorgari gambura anpas teme bamon polo alang fansi ni tuming vaipon lo lapen ke assistant secretary bangke bida sing terang fansi vaipon lo tapen ke finance secretary mate dihin rimbang bangke dilitum balijan naglen border along sat herong phar bamon po fansi tuming vaipon asila bang pre truck bangke members lo Ningkan kan apa nolake? La nilitum la pining ningkan suri ini ra ingkora popen ingkora proxy la ningkan ke thom farman sinitum la so arku bangeng vai pon lo la suri ini ra ingkora proxy la jakhong po ni phai ingkora sirke pot na ko pinison de sapul de tulut Fransi nang litum adat formanti habar along nilitum anim bamun po bamun pi nilip nirep nihang laso a komiti atung me ke dupon along nang chitong dun nang litum press media phan aprang si kardom pagi reglo tapi nang litum phan akeru pipon lo nang litum labangso at social media pen ang sosial nilitum anim sitame kidam tangan sitame nang litum paci thang pon bom lo kasi ke bang jilangan sitame nang litum anso se nang pacet thang pipo kusi ning thepar lo kasi nilitum neli central committee arlong thiu anim chun bang hoi pen ning arong lo je nilitum anim sitame nilitum nilip nihang kedo bamun pi doana tum sitame
มีทางอาศัยเป็นเชงลกอิเลตุมกระชิงรุมนังยีลาเป็นเมลมิติงกิดูในลาเป็นอิเลตุมโกซอมที่กิลิกปนนังยีมามันเปรียเทลงไซโมค่ะโกซอมที่กิเคลมปนกิดำปนดุนนังยีมาละโซเต็งเป็นกิเคลมกิดำปนเป็นกิปัจจุนเทกปดมิลีอัปรังซีมิลิตุมกูนิหังนิเรบบามุนโปอาซงตุงพันอากิโรปีปนลakhir alang litum jong si kaki si tame nilitum anim pen dang lok nilitum kadu kawe hisorat mate ratapan akhir jumi nangge hang pia alang litum ajoy ni pen si piniar ni nilitum anim malong roy rapet hisorat doan atum si tame mesen klar et pen dolong la sining ci thelo ci bang jilang sitame neletum pethe along non an sose pethe asikaprek adhorom malong anima tumatun long neletum sitame an sose klar et mi et pen kapaching bar dunje phan si neletum mungthi pon bom klem pon bom dam pon bor i pon bom lo athi neletum non neletum karbi anim malong jong si kilang dam pulo tangke nilitum hello ni makimi la sila bangso ni makimi pen nilitum lan sitame klem dum theklo paching thur kon theklo nilitum ku kurusar dhon sing hamse alangli ki japon na joine non nilitum hempu alangli non puthot nang cari pon thulo la si ki bang jilang sitame am to se la bangso dhorom ki pachan ponji la pen ki paklar ponji la pen nilitum nimatum ka ansu se kaching tur ponji aphan sidame ki klem ki dam bo i pon bom la pen non amat nanglitum aphan pachini lalo nilitum sidame ko anma sorkara long ko anma kirap ki long dunai long dun et elang sidame sorkara tum isi hini nilitum anima phan sidame nanglang pon bom lo la si nanglitum hanที่เฮกเป็นล้านสิ